I anfon cais am ddolen I eich riant/rieni neu gwarcheidwad, ewch i'r adran dewislen. Yna dewiswch fy riant/rieni/gwarcheidwad. Yna fe fyddwch yn gweld unrhyw cyfrifon sydd wedi'u cysylltu ag unrhyw ceisiadau dolen ar y gweill. I dechrau y broses, gwasgwch y botwm pinc ychwanegu yn y gornel dde uchaf. Nodwch cyfeiriad e-bost eich riant neu gwarcheidwad yn y lle gwag, ac yna gwasgwch y botwm pinc cyflwyno. Fe fydd eich riant neu gwarcheidwad yn derbyn hysbysiad ar ei ffôn bod ganddynt gais I gysylltu. Rhaid iddynt dderbyn y cais mwyn iddo fod yn llwyddiannus. Mae'r broses yr un fath I riant/gwarcheidwad ac I berson ifanc, drwy'r ddewislen ac yna ddewis fy mobl ifanc. Yna gwasgwch y botwm ychwanegu yn y cornel dde uchaf. Nodwch y cyfeiriad e-bost eich pobl ifanc ac yna gwasgwch cyflwyno. Fe fydd rhaid i'ch phlentyn ifanc I dderbyn y cais mwyn i'r broses fod yn gyflawn. I dderbyn cais I gysylltu, mae rhaid mynd i'r dewislen ac yna fy mobl ifanc. Fe fydd unrhyw ceisiadau dolen yn ddangos. I derbyn y cais, gwasgwch y botwm gwyrdd derbyn cais.